Nagsagasagana ka, nagkarakararag ka, nga po Diyos, dahil titiminsaay nga usaram, kan isagana nga mangpakaan, nagitanak mo. Kararag ko man na po Diyos, nga lukatam ti panunot, kan matmatada, tap nga maapresyar da, kan maawatan da, kan makatulong ti panagbiag da, dahil nga minsaay. Hindi chimpong ay kasabam, katurugan da ka iti na tao. Dahil iti may nga nadagsan, iti may nga panagkasaba. Kinagpaiswan na, aro dagiti nang nangag ko, kasta matigiti men, hanang na kahit pa'y kasaba, gapusta, nagkarakararag damot, ure lang nga naggarigat da nga nagsagasagana, kan istari, namaya ti problema pi man, iti chimpo ti panakikasaba. Awan pulusag dangag kanyada. Ti pagtutungtungan tayo takat dito panang aristo, iti atensyon, kan panang mintinar, iti atensyon, iti maysa nga kongregasyon, iti panagsuro, kan panagkasaba tayo. Malagi ko di first nga akas kasaba, ti panunot ko inigamin kat nuatiduk ka akas kasaba, di iti standard, ti panagkasaba. Malagip ko adapt ti katingtingan, ti katalunan, agdugi kami ti alas 9:30, Sunday school, malpas ti alas 11:30, then sumarono iti panagkasaba manan iti 2.5 hours ti worship service, so dumanong kami ti alas 2 ti malam. Pagtuturo pi manan nagita tao. Nadagsan nga adal kanya iti part ko, gapus ta ure pay, ada pay di chimpo, no na dumay bagat, apay nga kagdungdungag, pisaw ti Diyos! Makaungat ka pa'y di pulpito no daduman si kamat lang gayam ti rason ti kinagpaiswan ano apay nga kasya iti kongregasyon. Datay mismo iti maususan nga mangpatpatay iti trabaho iti Santo Espiritu. Datay matlang ti manglaplap po iti kararag tayo. Iso nga masapul nga amo tayo. There was a record iti Acts chapter 20 iti chimpo ni Apostol Pablo nga kas na panagsunada ti Bible study. And kunana yung verse 9, and there sat, ada nakatugaw nga may nga baro nga lalaki nga naganakat Eutychus. Kapos iti pulot na banbanug na siguro di aldaw nga di nga nagtrabaho. Kunana dyan natin nagisuna dyan tawa habang kaskasaba ni Pablo. Kat natay siya na. Dahito iti may nga masapul nga i-consider tayo. Uray ni Apostol Pablo, there was a time kat ti panang aristo, iti atensyon, iti pag-agdungdungag kanya nadagsan di jay nga aramidan. Ada dagiti prinsipyo nga mabaling aramidan tayo. Ada tayo iti building iti men, so ada tayo iti teaching ministry. Dagiti daduma nga ag-expectar nga question and answer manan dispensarin nyo, hantay nga ada di question and answer. Ada tayo di teaching, dagiti prinsipyo, dagiti principles, tapos agbalin tayo nga naas-asa nga mga kasaba. Tahan lang nga question and answer, iti amu tayo nga wagas, tapno iti anak ti apo kat mapabilag. No da duma, panak kada kayo, usaran ni apo iti object lesson, usaran na iti preaching, usaran na iti teaching, usaran na iti catechism or question and answer. Iti na iti nga simpo, ada tayo iti teaching area, under iti page iti The Preacher's Arsenal nga sapay kuma ta mangited sirib kada tayo nagbaling nga kausar tayo iti sangwanan iti Dios. Ada dagiti banag nga i-consider tayo kakaro iti panaka aristo iti kongregasyon iti atensyon da. Maysa umuna jay galad. Han tayo amin kat paparehas nga naikan iti galad nga ada ti galad na nga mga tilo, kon mga aristo, kon mamintinar iti kongregasyon, iti atensyon, kon atensyon iti kongregasyon. Man-manu tinaikan iti galad nga uray maysa nga oras ng kagudwa kat talaga piman nga panagritnam wagdunag ka kanya kat kasla 30 minutes lang. Na madamot ti daduma 30 to 40 minutes lang na kayo kasla nga tiriknam kat nagbayag. Dahil iti maysa nga i-consider tayo. Kita iti panagkaskasabam nga maysa no ada tigalad mo no sikat ada tigalad na nga mang aristo iti atensyon iti audience mo iti nabayag. No makitam nga awan kanyam di galad nga diay tinated lang kanyam magalad kat 20 to 30 minutes agpatingga ka lang diay. You shut up your mouth and pumanaw ka nga nabindisyonan ti tao kaysa nagadutin bagam feeling mo kat nabindisyonan da namti kinagpaisoan na nagmayat ti feeling mo namti kinagpaisoan da ti panunot da apay pelang nga isuna ti nagkasaba nagaduta ti kasaba dalawag may kadwa
Jitawon dagiti audience mo. Hamo maekspektar iti ubing nga bumayag iti may sa oras. Hano maekspektar dagiti babakat nga bumayag da nga agtugaw ijay. Ti babakat no once nga nagsakit iti ubet nga katutugaw iti nabayag pusta, nasakitan ti tulang iti liklikod da ada ti anaanayon da. Ada ti ba kada kayo nagpatinggan iti panagdengeg iti panunot. Laglagi pa nyo, ngahan nga immortal. Awan da pa'y di immortal nga bagi dagiti audience yu. Ada da pa'y lang di mortal nga agsagsagaba kan limitado iti bagida. Iso ngahan nyo nga pagungtan isudan no, apay nga handa nga agdengeg. Agsarsardeng ti atensyon na karakay. Kapusta dagiti nga ubing, dagiti ko natin nga babakat nga dagitoy kan lalakay. Kat ada da ti estado iti panagkapsut iti bagi nga awan da ti glorified state nga bagi. Iso nga i-consider tayo dihay. Nalawag di ay. Dagiti young people siguro, mabalbalin pipya, na may isang i-consider tayo kat dagiti tawan. Sumaro no, dagi ay agsaksakit, kan dagi ada ti problema ti salunat. I-consider tayo na ada ti audience tayo nga agsaksakit. Nagrigat nga madamag kas kasabakat ijay ti tsimpong nga matayan iti maysa nga kongregasyon mo gapos ti kinabaybayag mo hanan na tumarti agas na nga masapul nga tumaran na kat ijay nga i-revive dati unag iti servisyo. Kaputput ng dijay nga senaryo, namhan nyo nga ipalubos kalsat nga kasi iti mapasamak. Kitaan nyo ti estado no aday tagsakit. Kitaan nyo no talaga nga ni masapul nga i-concise ko rito tani hang masapul nga tidug tani dagiti ada ti maysa nga audience nga sensitibo ti estado ti salunat na. So nga masapul nga i-consider ko diay. Malawag diay. Karkaro no limang pasan iti alas 12 kat handa pay nga nangan dagiti tattao. Sinubra-subra am kat kunam nga no talagang putpudnong ka adto nga katisaw ti Dios han nga mapaling diay. No once nga nabisin iti tao iti amin nga focus iti baginan kat ya kurkurog nga tiyan nagmadi ti panunot nga agam amin kadi sangwanan ti pulpito nga kurkurog ti sumbat iti buksit iti kongregasyon nga agwalwala dagiti tiyan dagiti ubing agsususo kat tinanang katawan mo tinabisbisid da iti church kat nga place tapno maturture iti membro iti church kat it is a place where the members kat maragsakan da nga agdungag ti saw ti Apo haan nga di feeling nga mapanatisan di ka torture chamber iti church gathering torture place iti kapilya kan pagibungan kan ni pastor di mga kasaba di ministro di diakono di men nga kasaba isuti agpat mang torture kada kami hanyo nga ipalugos ti ay ya pangupat di lokasyon may isang ay consider tayo may kat lokasyon. May isang nabanur, iti panagbiro iti church, kat di lokasyon. Ada ti dadu mga church, kat away ti kalsada, hanap noan iti disturbo. No, ada ti solusyon na nga, isang proof di jay unag iti, kung ano mabalbalin, kat napinpintas. Ngam iti may isang nga makon-consider iti panagaramid iti structure, iti may isang kapilya. Di structure ya kuna tayo nga lokasyon na. Nga nalakay iti disturbo. No, dadu kat iababay tayo iti mag-inuman, mayab-abay iti kuna tayo nga pagpupukawan nga nakasagana di karaoke isang ako natagot kanya nga iti ekspektaran madamati prayer meeting tayo at agkakantada nga nagpipigsa madisturbo iti panagserbo iti Diyos so may isang i-consider tayo diti lokasyon nalawag di ay ako malipatan na may samot nga i-consider tayo panglima kat iti trabaho ti tao no kaduan nga membro katagtatrabaho iti call center kat nang asawon pangrabi iti ay hanmon nga parigatan ni sudan i-consider mo iti trabaho iti kongregasyon mo noon ya na mabaling nga kunam nga good intention mo nga agserbi ken mangpakan kanyada kat it will become a bad nga resulta nga niya magtayta nga nagbayag nabanbanog kami ti trabaho ti overnight nga trabaho pagkatapos kasi iso nga i-consider tayo dihay. Sumaruno, di place tayo. There was one time ni dagiti adati may siya nga mga kasaba. Kinarado 5,000 ti kongregasyon na, idi tiyempo na kat na, no nakulong iti may nga place. Siyempre, carbon dioxide, angis lang, nanditi, mangot yung nagkatumurog di ay.
May isa nga mang patpatay iti atensyon iti tao kat awan una iti oxygen di uneg iti paggimungan. No kan naka-close amin di ay awan ti oxygen nga umay nga ang angusan iti tao. Isu ti may isang rason no apay nga matmatay. Kaslada nga nagbuya iti wrestling kan UFC kan 1FC nga na-choke ti tenged da. No na-choke ti tenged da, matay ti utak ta awan iti karga na nga oxygen. Maturog ti panunot. Yung kastanan iti mga sasaba, imbagbaga na kat butak ay isimpayo man. Isimpayo lokatan nyo dagi tawa iti sande. Awan ti mga raran. Ikatan nyo di jay. Numawalbalin tani. Fix mat de. Ikatan nyo kumasukatan nyo iti open. Tapnuhan nga maturog dagiti atensyon dagiti agdengdengag iti dinuminggo nga kasaba tayo. Handa nga pinaganan mo. One day nakiptut dala na pinabutak iti sarming di nga to. Sino ti nagbutak jay? Kung nadagiti di ako no. Ada pastor ti nagbutak dagi ko. Di panunot ti Charles Haddon Spurgeon, salamat apo. Ta binutak na di ay. Nam ti ginagpaiso na hanang bagbaga isu na matlang ti nangarami taawan ti aksyon iti di ako no. May isang i-consider tayo is you open nyo. Data taw-tawa iti kapilya na isu ti pagapuan iti oxygen. Daytoy iti haan nga makon-consider nga friend iti maysa nga mga sakasaba. Nga maysa nga friend iti maysa nga mga sakasaba ket di ko na tayo nga oxygen iti unag. So I encourage you ila kayo no ada ti Bible study iti unag ti balay no ada kayo ti kapudutan nga grabe nga lugar ita kay Locanuan lokatan nyo i-consider you iti accessible nga oxygen ti unag ti pagtangan or di balay or lugar nga Bible studyan ken pagkasasaban nyo. So maruno kat dagiti deti panunot tayo nga ada ti disturbo panakadisturbo. No duma ada dagiti ubing ket no makita tayo dagiti ubing mabagaan ko privately han nga publicly mabagaan to nagagsangit dagiti opinyo dagiti mothers where you be it then isubliyo but do it in a gentle manner nga ti handa nga feeling kat kasla isturbuda nga handa nga umay no next Sunday no daduma ti isturbo na daduma kat dagiti daduma nga membro nga kunang maag arasaas danam napipigsa gayam iti bagbagan dagiti babakat nang nanguna so kitaan nyo ta hanga da kayo tagbaling nga disturbo iti panaggigimong kan panagwanong kan panagdengeg ti anak ko. And lastly, dito po na tayong part tayong papastor, kan ministro, kan dagiti diakono. Kitaan niyo mo di jay feeling in static dito ikat masapul ibuk-buk ko amin jay pulpito. Isong umadumandanong katimanong oras. Dakkel nga kamali di ay. Jay ti may nga naadal ko nga kumalipatan. Iti may nga prinsipyo kot kastoy. No ada iti may nga drama or may nga timba nga dakkel. Han mo amin nga ibuyat iti may nga timba iti may lang nga mula. Mangala kay ti kaud kat isuti ta apang kakaudon di timba then isubug mo iti panag sibug mo dagiti mula. Han mo nga ibuyat amin di may nga dram iti may nga mula. Kan basit nga mula, gapos ta hanamot lang nga supsupan aduti ag baling nga sayang. Di ko na tayo ngayon bukbuk tayo amin ti one-time setting nga panagkasabat. Amin ngayon i-study ti Monday to Lunes. Dakkel nga kamali nga supsupan iti amin nga panunot iti tao kan puso da amin ngayon baga. Kinagpaisuan na kaduan kanyak at di 100% nga study iti Lunes hingga na Sabado iti masapul lang ti kongregasyon di jay ket 40 to 50% nga di kagudwa bagik laang di ayan tahaan amin nga supsupan iti tao jay simplified lang ti kasapulan da di da dumang learning that is your personal nga panakaadal katamo ekspektaran nga agpan panunot kayo si kanto pa ini study ti Monday to Friday Saturday. Pagkatapos ti ekspektaran kat ti kongregasyon adalan dalang ti may nga oras, 2 nga oras. Isong ibukbuk mo amin ti utak da han mo tupay na awatan di Lunes nga hulde nga nagtugaw ka ekspektaran may sa oras kanya da na awatan dan. Dakkel nga kamali di ay. So ang kapsat. Uray no nagkarakararag ka iti Santo Espiritu ti pananglukat iti panunot.
kita tahan mo't lang nga siya katilapod iti panaglukat iti Santo Espiritu kan panangmintinar na iti puso kan panungot naglagi pumdiyay and iti pinakalas nga mga liplipatan iti biyang ti Santo Espiritu. Mawalin nga simply iti naramin mo nga mensahe namno nagapu kanaydalan iti Santo Espiritu diay iti puso iti tao. There's something special iya inibatam nga mensahe na diay. Dagiti records nga dagito inukit kitaan nyo. Di first nga panaka-record na kathan nga kasjay ka effective. Adda iti chimpu iti biyang ti Santo Espiritu nga usaran na diay. Adan to ti record tayo may panggap diay. Ngamti kahit kung ibaga kada kayo as a final tapno hantay nga maibalod iti method iti ka-importante yan tema amin. Matanggal lang iti attention iti maysa nga tao. No maysa agpaituray iti Santo Espiritu. Isu nga iti maysa nga panagkasaba kathan nga malipatan ti tao gapusta nausar iti Santo Espiritu. Hanaman malagip di tao ti aming kasabam. Namada ti handa malipatan nga one sentence, two sentence, kat umanay di jay. Nga nang aristo iti minsay, nang aristo ti puso kanyada, puso da, nga minsay nga naidanon iti Santo Espiritu kanyada. So haan nyo nga bypassan, tibiyang ti Santo Espiritu. God bless, kada kayo kakapsat. Dagiti men, dagiti agsagana manamdama, iti mission point, dagiti Sunday schoolers, may apo iti mang bendisyon, kan mangidalam kada kayo. Iti da ito nga tsimpo, nga mausar kayo manan nga mangidanon ti minsay na dagiti anak kan dagiti ubing kan dagiti babakat kan dagiti mothers, young mothers kan fathers ni Apo Dios ti madaydayaw ti daytoy nga tsimpo. God bless.